Olu lusasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakuland Park eRhawutini nazo eziphambili. Unike ingxelo ngentlanganiso yekhabhinethi ibibanjwe izolo umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uKhumbuzo Ntshavheni. Umphathiswa wobambiswano ngolawulo eMpuma Koloni uMnumzana Zolani Williams uthi urhulumente kazwelonke uza kungenelela ekoluleni isandla kumaxhoba ezikhukhula ezihlasela ingingqi yaseMthatha. Xa besixesha kuza nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malube nani. Izinga lentswela-ngqesho KwaZulu-Natal lime kumyingo wama-30 ekhulwini kwaye oku kudinga amanyathelo. Itsho njalo inkulu-baphathiswa KwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli. Inkulu-baphathiswa yakwaZulu-Natal uThami Ntuli ubekele ubala izicwangciso zabo zokuqala intswela-ngqesho eqabela ngaphaya komyinge ka-30% kweli phondo ethiwa xa basaze ngobuso elizweni ekhankanya ukubambisana necandelo labucala urhulumente wasekuhlaleni nabasemagunyeni kwezemveli. Kambe ke ubalule inkqubo yezakhono zobuxhakaxhaka beli xesha nequlunqelwe ukuxhobisa ulutsha ngeendlela zokuxhamla imisebenzi nokuthi xhaxhe umgangatho woqhagamshelwano nge-internet kumaziko afana neekliniki, iinkundla namathala eencwadi. Today, the Office of the Premier is proud to announce a partnership with the private sector, local government, and traditional leadership that will see free 5G internet access, reach traditional courts, clinics, and public libraries. We are also pleased to announce that the MTN Digital Skills for Digital Jobs program officially welcomes 80 KwaZulu-Natal youth at this provincial induction ceremony. Kananjalo uhlabele mgama ngelithi bakuqaphele ukuqhokreka okumandla kulutsha olusemaphandleni ngokuphathelene nokusebenzisa ubuxhakaxhaka esithi ke baza kuxhaphaqaphisa ukuqinisekisa ukuba iinkonzo zokufikelela kolutsha kwezobuchwepheshe azikhethi bani. We found that the impediment has been that internet and cell phone network connectivity, especially in rural areas, remains a major barrier. We are here today to demonstrate our support for every endeavor to unlock youth potential through urgent, equitable access to digital tools. Ukanti ke ukaNtuli ugxininise ngelithi ukuphucula ulutsha ngezobuchwepheshe akumelanga kuba bubunewunewu obuthe qelele kubo, koko kumele ukuba lilinge lemihla ngemihla lokufunqula uqoqosho nokuphuhlisa imo yentlalo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli bebambe inkomfa nonondaba malunga nenkqubela phambili yeli kuqoqosho kunye nendlela urhulumente eza kusebenza ngayo kuphuhliso lweli. Ikhabhinethi yeli loMzantsi Afrika ibibambe ingxoxo nonondaba ngeziphumo zentlanganiso yenkqubela phambili yeli namhlanje. Kwimiba ebiphambili kukukhulisa uqoqosho loMzantsi Afrika ngokuqinisekisa ukuba amathuba engqesho ayavulwa ngurhulumente ingakumbi kulutsha. The loan support is anchored on 3 pillars of the structural reforms that are improving energy security, enhancing the efficiency and competitiveness of the freight transport services, and supporting South Africa's transition towards a low-carbon economy, which are a backbone of government's priority of inclusive growth and job creation. Wancomile namaphulo orhulumento awenziweyo ukuqubisana nolwaphulo-mthetho kumaphulo afana no-Operation Vulamgodi kunye no-Operation Shanyela, apho kungoku sele kubanjwe abarhanelwa abangaphaya kwe-27,000 ingabarhanelwa babanjelwe amatyala obuqhophololo ukungena kweli ngokungekho mthethweni ukanti nokomba ngokungekho mthethweni. Vulamgodi has, since its inception in December 2023, led to the arrest of more than 27,000 suspects and the seizure of more than 600 firearms that included imitation firearms and 16,000 rounds of ammunition.
Nomba wemfazwe egqubayo kwilizwe lase-Iran kunye nesizwe sakwaSirayeli enefuthe elibi kwihlabathi liphela, uMzantsi Afrika uthi le mfazwe mayiphele nanjengoko ibulala abantu abangenatyala kuquka nemiphumela emibi kuqoqosho wehlabathi. Deeply concerned about the escalation of hostilities between Israel and the Islamic Republic of Iran, along with airstrikes by the United States of America. The ongoing attacks by both countries has led to loss of lives, casualties, and destruction of property. Cabinet calls for an urgent de-escalation of Umphathiswa obambiswano ngolawulo nemicimbi yemveli eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams uphendule imibuzo ngenkqubela phambili kwintlekele yezikhukhula eyehlele iintsapho zaseMpuma Koloni. Kwinkomfano noNdaba namhlanje umphathiswa ubambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli kwiphondo laseMpuma Koloni uZolile Williams uthe amasebe abandakanyekayo kuquluka ubhode obangelwe intlekele yezikhukhula eMpuma Koloni ahlengahlengisa uhlahlo lwabiwo-mali ukuza nezisombululo kuluntu oluthwaxekileyo. For immediate response, we are reprioritizing our budgets. All affected departments. That's why you will find human settlements prioritizing about 120 million for TRUs. So we're using what we have to respond immediately. Kananjalo woleke ngelithi urhulumente weli jikelele ucwangcise ungenelelo logama uluntu olingenamakhaya lusalindeleke luhlale kwizindlu zethutyana iintsuku ezingama-30 esithi bakumaphethelo okuthethathethana neentsapho oomasipala neenkokheli zemveli. Consultation of those who are going to inhabit that particular land, because they must be aware where's the land, how far are they from school, and all the necessities that we must give to those communities. So that one we're working on. It's not an easy one. It's quite a complex situation, but I think the cooperation between ourselves and traditional leaders and the municipality is working to actually resolve some of those challenges. Now, the disaster declaration implies that national government is going to be intervening with funding for those areas where we can't afford. This is similar to the area of roads infrastructure that was asked. So any deficit, national government will be assisting us in that regard. Ukanti ke ukaWilliams uxinanise ukuba urhulumente nomasipala ababayelelanga kwaphela abantu kuba babuyele kumakhaya ebethwaxwe zizantyalantyala kunjalo nje abenkonzo zezokhuselo ezempilo nezesipolisa basaqhubeka nophando lokukhangela abantu abangekafunyanwa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Isixeko saseKapa siyakuthithaca izimvo zoluntu malunga nemigqaliselo emitsha yokuguqula kwamagunya enkonzo yesipolisa kumaphondo. Ukusemva kokuba umphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu eshicilele imigqaliselo emitsha yokunatyiswa kwamagunya amapolisa kamasipala. Iindawo zendumasi ngemilo yemigewu imimandla yeelokishi zencam yeKapa yaziwa njengemigibo yokufa ngenxa yemigewu ephenjelelwa kukuthutyeleziswa kweziyobisi. Iphondo lithi lixhalatyiswa ziziseko ezishokoxekileyo ukuhamba ngonyawo kulonwabo kophando lwamatyala nokushotwa kwabacuphi. Kungoko bethi kudala benkqonkqoza kweminyango yolawulo becela ukunatyiswa kwamalungelo amapolisa kamasipala. Kodwa urhulumente wephondo phantsi kolawulo lwe-DA uthi awusonganga zandla. Although policing is a national competence, the City of Cape Town has a gangs unit, it has a drugs unit, and it is taking the fight directly to the criminals here. These areas have one of the worst police to population ratios in the world, and that is also why at a national level now we're fighting for greater resources for the South African Police Service. Icandelo lopoliso kwisixeko seKapa elaziwa njenge-LEAP okanye i-Law Enforcement Advancement Plan lisekwe ngo-2020
kobambiswano norhulumente wephondo bathi injongo kukulwa ubugewu kwiilokishi ezidume ngoko amagosa afumana uqeqesho lwabucala kulwaphulo-mthetho. Isixeko sithi naxa bewamkela amalingo omphathiswa wamapolisa kodwa makangathuthi chatha. The city has already introduced specialist training in statement writing and docket building so that we are ready to take on these responsibilities the moment the powers are devolved to us. Despite our very limited resources, our city metro police has already made and is making a massive impact in communities that need it most. Just imagine what more we could achieve with the power to investigate and help secure convictions. Bathi xa amapolisa kamasipala anganikwa amagunya ophando kungaphucuka neqondo lokutshutshiswa kugwetywe ngempumelelo abatyholwa ngokuba nemipu ngekho mthethweni. Nani ngoku abathi lithe nya kumyinge we-5% kumawaka 2 abawabambe kule minyaka 4 idlulileyo. Iziphakamiso ngale migaqo mitsha ziphelela kwisithuba senyanga ezimbini. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Sinamkela kwakhona sikwabhotisa nakwabo basandla ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba kwi-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Ibhunga lophando kwezolimo lithi ukucotha kwarhulumente ukuqubisana nengxaki zeziseko zophuhliso ezijongene namafama asakhasayo eMpuma Koloni kunegalelo ekubeni la mafama angenzi imali kumashishini awo. Elibhunga beliyinxalenye abathi abathe inxaxheba kumboniso wezolimo eBhisho likwakhale ngelithi kokubini amafama emfuyo nawo mhlaba aswele ulwazi ngemalika nokuthengisa kuyo imveliso yawo. Amafama asakhulayo kwiphondo leMpuma Koloni ngawona mafama anemfuyo yenyamakazi kweli, kodwa ukungabikho mgangathweni komhlaba abalima kuwo ukutya kwemfuyo kuyakuthintela ukuphuhla kweli candelo. Ibhunga yophando ithi ukunqongophala kweziseko zokumelana nezifo zezilwanyana kuyaxhalabisa. Uba ngaba sinothethathethana sibonisane ukuba ngaba izinto xa kusetyenziswa inzululwazi that is science underpinned agriculture zinga improve njani so that abantu benze izinto ngohlobo olu no science phakathi. Amafama athi noxa nje ezama ukuphuhla phakathi kwezimeko zeziseko ukungathengisi imfuyo yabo kuyabalibazisa. I-challenge sinayo into ba ezi zinto zethu sizilimayo asinayo indawo yozithengisa uba singasikeke sifumana imarket apha kwezinye njenganyama sibe ne-abattoir sikwazi into zethu sizisekhona zizo into sinothi sincediswe kuzo. Bakwathi uncedo lwemibutho engenzi ngeniso kuyabanceda kumngeni wokungakwazi ukufikelela kwiimalike. I-produce yabo ayisapheleli bityiwe zezilwanyana nje zasekhayini kuya kwintoni, instead iyakwazi uba iyofikelela kwimarket. Phondweni lithi izicwangciso ziyenziwa ukuqobisana nale ngxaki. Isebe lezolimo eMpuma Koloni phantsi komphathiswa umama uNonceba Khontsiwe limilisela amaziko apho kugcinwa khona isivuno zokutya kukwazi nokuthengiswa. Elisebe liphambili ukuthethathethana namashishini amakhulu athengisayo ukuba bathathe isivumo salamafama basibeke kumashishini abo. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndiseMpuma Koloni. Kwiziganeko ezivakala mihla le ngokuphathelene nobundlobongela obusekele kwisini, iMbawula Music Festival icwangcise umsitho wokubhiyozela amanini athi abathe inxaxheba kwinguqu kwezoshishino, kwezempilo, kwezobugcisa nasekuphuhliseni uluntu ngokubanzi. Ukunaba banzi ngalo msitho sinonkululeko Mahlangu esisityethi seMbawula Music Festival. Sibhotise nonku zeziphi impawu enizijongileyo kulomba wophuhliso lolutsha. Sawubona Babusiya, siyabonga ukuthi nisibize namhlanje lana ku SABC. iMbawula Music Festival kahle kahle angazi ukuthi manje sakhula niyakhumbula
sitting around the fire and just Chisimbawula. yes, Chisimbawula telling stories, you know. Our grandparents used to pass on those stories. So manje sesiyawushintsha le narrative sesifuna ukuthetha nange GBV, you know. There is a lot going on and kule society njengoba abafazi babulawa, like we thought ukuthi more than a music festival, let this be event ezawuthetha ithethe like how we can come together as a community and support each other and break the stigma around the GBV. So that's why we came up around this festival which is zawuthetha ngale nkulumo esihlukumezayo, you know, as abantu. So umsitho lo okanye umnyhadala lo uzawubanjelwa phi? So Mbawula izoba on the 2nd of August at Botanical Gardens, where we're going to have musicians like Abusan Eli, MC as Usomizi, you know. We've got various yes, sine various artists ebazosijoyina kulo mcimbi lona. We even have cross-border artists, Petabo Poloja, baphume Swatini, ukuthi beze bazogidinga ngesikhethu sithi ukugidinga, bazogidinga nathi as we come together sizokhuluma ngomraro lo osicale sonke nje. Natso. Khawutsho ke ngoba nabanye ababandakanyekayo kulo msitho. Kulomsitho sino Sisivele Mseni, who's also from Eswatini, sinabo Young Zesh, Petabo K Molik, Amanda Black, you know, we want to tell the Imbawula story through umculo. And we thought ukuthi bringing labo sisi laba nalabo bhuti in music and song, this is how we'll be able to tell istory seMbawula. And khumbula usitsho uba ubanjelwa phi indawo? Ubanjelwa ePitori eBotanical Gardens ndijile buti on the 2nd of August ngo 12 o'clock. Yes. Ngobani kabalindelekileyo mhlambe wonke umuntu olulutsha mhlambe wonke sifuna wonke umuntu ofuna ukuza azothetha athethe ngeGBV a celebrate lo mculo lona ukuthi aze le Botanical Gardens. Whether you are young, we want the youth most especially. We want the youth, adults. It's a family-friendly event, you know. So we want everyone ozawukhona ukufika kulelo ngalelo langalelo afike le Botanical Gardens. Yes. Umbukile kosekhaya mhlawumbe ufuna ukuqhagamshelana nani ngenza njani? Angene lapha ku www.imbawula.co.za. Lapho ke kuna yonke into oyifunako that you need to know. Information yonke izoba lapho kule website leyo. Qaba nje amafutshane bachise Mbawula khawukhuthaza ulutsha. Ngicela sichiseni Imbawula, let's gather all around this fire ukuthi sizawuthetha sithethe ngezinto ezihlukumezako as abantu abayang and the elders, you know. Ngifuna this thing must be an open platform ukuthi izawukhuthaza wonke umuntu ofuna ukukhuluma akhulume ngezinto ezimhluphayo azolalela nomculo, you know, kugidingwe, everybody must be merry on the day. Ingaba mhlawumbe umsitho okumila kunje uzokwenziwa iminyaka le? Yes, see, we are looking at a long-term event here. So lena kuzoba yokuqala, but after this one, sifuna le event ikhule, ingabi just a music festival. So wonke umuntu ofuna ukuza wamgelekile on the day. Yes. Enkosi kakhulu, sibambe ngazo zozibini ke nonku. Siyabonga baba. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardozo uthi iqela lakhe liphuma kwitumente yendebe yehlabathi yamaqela linokuzinca. Eli qela lizintshatsheli izihlandlo ezisibhozo zeBetway Premiership lizibonakalisile ukuba liyakwazi ukumelana namaqela amakhulu kwihlabathi. Nangona ingadlulanga kwisigaba sokuqala setumente, iSundowns igqibe kwindawo yesithathu kuGroup F inamanqaku amane, isilela ngeqaku elinye kwiFlumis edlala entanganye nayo ngeqanda phezolo. Indaba ziphela mawethu nto nje utshaba lixesha makube Khosi Sibehele.